Бүгүн дойду үрдүнэн математикаҕа профильнай таһымҥа биир кэлим экзамен ыытыллар. Республика үрдүнэн 6546 оҕо испииһэккэ киирэн турар. Сиһилии Екатерина Аммосова кэпсиир. Дьокуускай куорат бэһис нүөмэрдээх үөрэҕин кыһата кэлим экзамен саҕаланыар диэри 20 мүнүүтэ бар. Эппиэттээх түгэни кэтэһэн оҕолор долгуйа ботур-итир кэпсэтэллэр, ханнык сорудах кэлиэҕин ырытыһаллар. Эдуард Иляев уонна Мария Афанасьева иккиэн техническэй идэни баһылыырга быһаарынан математикаҕа профильнай таһымы талбыттар. Долгуйбаппын, барытын туттарым, барытын билэбин. Нуучча тылын үчүгэйдик суруйбутум, атын предметтары английский, математика, обществознание уонна историяны туттарабын. Билимнэммитим. Заданиялар син билэбин. Эйгэ үчүгэй, списывайдаах буоллахтарына. Лоп курдук 9 чааска республика үрдүнэн 253 экзамены тутар пуун арылынна. Бары ирдэбилгэ олоҕуран аудиторияҕа киириэхтэрин иннинэ оҕолор сотовай телефоннарын хааллараллар, бэрэбиэркэни ааһаллар. Дьокуускайдааҕы 704 нүөмэрдээх пууҥҥа 933 итиэннэ бэһис оскуола оҕолоро кииннээн туттараллар. Испииһэккэ барыта 186 оҕо киирэн 13 аудиторияҕа хайдан сорудаҕы толорор. Туох баар истиэндэлэр, ыскааптар барыта печатан, атын маннык клейдэнэн тураллар. Остуолларга нүөмэрдэрдээх, видеонаблюдение барытыгар үлэлиир. Бүгүҥҥү экзамен 3 час 5 мүнүүтэ салҕанар. Билиини тургутуу 2 чаастаах. Бастакыта 9 сорудахтаах, иккиһэ 5. Онон бүгүн математикаҕа профильнай таһымы туттарыам диэн республика үрдүнэн 6546 үөрэнээччи испииһэккэ киирэн турар. Бэлиэтиир буоллахха, ахсааҥҥа икки көрүҥнээх тургутуу быйылгы сыллааҕы биир кэлим экзамен биир уратыта. Екатерина Носова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.